ꯍꯤꯡꯂꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯆꯥꯎꯈꯠꯂꯒ ꯏꯆꯥ ꯏꯁꯨꯁꯤꯡ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯔꯣꯜꯒꯤꯗꯃꯛ ꯈꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ. ꯍꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯏꯆꯥ ꯏꯁꯨꯁꯤꯡ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯍꯩꯍꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ. ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯆꯧꯕ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯄꯨꯔꯛꯀꯅꯤ. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯍꯤꯡꯂꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯆꯥꯎꯈꯠꯂꯒ ꯏꯆꯥ ꯏꯁꯨꯁꯤꯡ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯔꯣꯜꯒꯤꯗꯃꯛ ꯈꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯕ ꯆꯥꯎꯈꯠꯇꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯊꯥꯗꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯤ. ꯃꯤꯅ ꯃꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯗꯕꯅꯤ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯐꯝ ꯀꯥꯎꯕ ꯌꯥꯗꯦ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯀꯝꯗꯧꯔꯦ? ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ. ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯌꯥꯗꯦ. ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯉꯝꯗꯦ.
Tân dư ta
아무것도 쌍자랄게. 야니 짱비로. Salam, salam, salam. 앙앙시기 말합니다. Angang asi marayba yam phirabani. Shon magidmak kanam thambiramdre. Aduga karaidano shafagadaba orphan home amada thamsira haina khoi khanajaramdibani. Angang asigi matausi ubada. Mabu thadokuna chatpa ngamgadaba mandre. Adongumba pukchin chawbasing mayam thoglaglabadi samas asi soidana chawkhatpa oigani. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯌꯥꯝ ꯐꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯃꯔꯩ ꯐꯥꯔꯛꯂꯒ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯅꯨ. ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯦ ꯏꯆꯥ ꯁꯛꯅ ꯌꯣꯛꯆꯒꯅꯤ. ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅꯅꯕ ꯁꯦꯝꯖꯒꯦ. ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯆꯤꯟꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤ ꯁꯦꯝꯕꯗ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯗꯥꯏꯇ ꯂꯧꯕꯤꯔꯣ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨꯁꯨ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯄꯩꯁꯥ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯋꯥꯠꯇꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯤꯔꯁꯅꯨ Thagachari. Thagachari. Ibema. Imala ekla jase. Lao jase. ꯍꯩ ꯆꯦꯍꯨꯂꯦꯟ ꯄꯥꯎꯂꯦꯟ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯑꯦꯅꯦꯍꯦ. 따다가 사나라 짜짜짜짜 ꯍꯩ ꯆꯦꯍꯨꯂꯦꯟ ꯍꯧꯒꯠꯂꯨꯅꯦ.
ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ? ꯆꯦ ꯅꯍꯥꯟꯒꯤꯗꯣ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯈ꯭ꯔꯒꯦ? ꯄꯥꯎꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯈꯪꯅꯤꯡꯉꯤꯗ. ꯌꯥꯅꯤ? ꯍꯣꯏ. Dada. Chan, nang wakal nungaitabra? Dada. Ima! Ima! Hey, kari tawra? Ma, Chan se wakal nungaitare. Kari tawra haibino? Dada hango! Papa! Papa! Kari tawra. Dada kaya chaki! Ay, chanu pa sige lakatse. Nate, adum na haibigano. Angang ase cha sakna yokjagani. Mahakpu matik chaba mi ama oinana ba semjage. Nang tawrisibu hui bakon manak sanang na phamisibu nang hui olagi hairibro Mane, ai hui ne. Kobira kano. hey nama napagi izat yolaga nang hingba yagane hairibro nang bo Ai di sijagrane. Nakoi da nungai le horo. Nakoi da poko na tabnate. khangidreda amasisu kari so haibe yade khara hek wanga maga kapkada wa khatte tawraga laiba khangidreda isi kari tawra Ibema, nang sukap tu na hek to sum lay he.
ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯏꯔꯥꯡꯁꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯈꯔ ꯈꯪꯕꯅꯗꯤ ꯐꯕꯅꯤꯀꯣ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯔꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯚꯥꯞ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗ ꯆꯠꯂꯁꯤꯔꯥ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯆꯠꯂꯒ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯒꯗꯧꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯉꯁꯥꯏ ꯂꯥꯛꯔꯝꯕ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯗꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯉꯥꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯆꯠꯂꯁꯦ ꯑꯥꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯕꯦꯃꯥ ꯄꯥꯡꯒꯅꯣ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗꯤ ꯑꯆꯥꯎꯕ ꯁꯦꯜꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯦꯟꯗꯣꯛ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤꯌꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯗꯣ ꯏꯄꯪ ꯄꯪꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯤ ngасai ma labadu uedana male chatlase Hema, hey. Ekhoi lai. Hema, kuirabani no ngai ba asai dagi ngai ne. Lao, chase lao thengi. Hoi, chatlase. ꯌꯨꯝꯗꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯏꯆꯥꯍꯣ ꯏꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯇ ꯄꯣꯊꯥꯐꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯊꯝꯁꯤꯁꯦ ꯌꯨꯝꯗꯗꯤ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯑꯥꯗꯩꯁꯦ ꯐꯤꯕꯝꯗꯤ ꯌꯥꯏꯍꯦ ꯆꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯧ ꯁꯥꯔꯤꯁꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯌꯦꯡꯉꯨꯗꯣ ꯁꯤ ꯂꯣꯡꯅꯗꯅ ꯇꯧ ꯁꯥꯔꯤꯁꯦ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯐꯖꯩꯅꯦ ꯃꯁꯤꯁꯨꯕ ꯀꯥꯇꯤ ꯊꯥꯃꯟꯗꯅ ꯀꯅꯥꯝ ꯌꯦꯡꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯅꯦ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯄꯣꯊꯥꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯕꯣꯟꯊꯣꯛꯒꯤꯗꯣ ꯑꯝꯇꯪ ꯇꯧꯔꯣ ꯂꯣꯀꯦꯜꯒꯤꯗꯣ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯝꯇꯪ ꯇꯧꯔꯣ ꯌꯥꯎꯔꯤꯅꯦ ꯂꯣꯀꯦꯜꯒꯤ ꯍꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯎꯅꯦ ꯐꯖꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯁ ꯃꯁꯤꯅ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗ ꯆꯠꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯟꯗꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯆꯠꯁꯤꯋꯣꯅꯤ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯀꯣꯛ ꯆꯠꯂ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯀꯩ ꯃꯗꯨꯅꯕꯨ ꯐꯔꯦ ꯊꯥꯡꯉꯩꯁꯦꯡ ꯃꯥꯁꯨ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤꯕꯀꯣ ꯀꯟꯅꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯠꯂꯛꯏ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤꯕ ꯑꯔꯣꯏꯕꯤꯗꯕ ꯃꯥꯁꯨ ꯀꯣ 그리고 멈다 이마 하이거드라 이씨 하이거드라 그리고 멈다 항저게 까리 그이나 한비에는 수아시다 시다 판반이 레이디네 붕어 시다 판반이네 하이 폰토 길로 잘해 hello ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯟꯕꯤ ꯅꯪ ꯀꯗꯥꯏ ꯂꯩꯒꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯦꯔꯥ ꯅꯪ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯥꯌꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯗ ꯉꯥꯏꯖ ꯂꯩꯔꯥꯌꯣ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯃꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅꯈ꯭ꯔꯤꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅꯦ ꯍꯦꯔꯥ ꯃꯥꯗꯤ ꯑꯥ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯁꯤꯗꯤ ꯆꯠꯁꯤ 비디야 따지지가 또 그자리지 용모이도 흉내 마샥내나 가뚜간제 해 말하다나 이비에 말라리 해비두나 가나가 무삭래야 ngasi나 마기 시부 까리 무요리자노 ꯍꯪꯖ ꯂꯥꯛꯆꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯣꯠ ꯁꯪꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯔꯗꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯆꯤꯟꯕꯅ ꯅꯣꯡꯃꯅ ꯑꯃ ꯍꯥꯏ ꯅꯣꯡꯃꯅ ꯑꯃ ꯍꯥꯏ 마시기 누피세 까카디 해말리고 ꯁꯦ ꯄꯣꯠ ꯑꯝꯇ ꯌꯣꯟꯈꯤꯗꯕ꯭ꯔꯥ
이세부 ꯌꯥꯝꯅ 와ꯔꯕꯔꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯣꯠꯆꯩꯁꯤꯡꯁꯤ ꯁꯦꯟꯅꯕꯗ ꯀꯩꯅꯣ 이베마 ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯉꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏꯁꯤ나 ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩꯅꯦ 이마 이세 ꯊꯝꯐꯝ ꯈꯪꯗꯗꯅꯅꯦ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯀꯟꯈꯠꯂꯤꯗꯤ 이마 ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯀꯩꯃꯇ ꯈꯪꯗꯦꯀꯣ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡꯁꯦ ꯌꯦꯡꯒꯦꯅ ꯌꯦꯡꯕꯅꯤ ꯈꯔꯗꯤ ꯍꯦꯟꯃꯜꯂꯕꯅꯤꯍꯦ ꯅꯍꯥꯟꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯉꯔꯥꯡꯅ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯉꯁꯤꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯈꯪꯉꯔꯣꯏ ꯎꯔꯔꯣꯏ ꯁꯤꯅꯤꯅꯦ ꯁꯤꯠ 나나 ꯈꯪꯉꯤꯅꯦ 이마 ꯍꯣꯏꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯈꯪꯉꯤ나 ꯀꯃꯥꯏ ꯈꯪꯉꯤꯕ 이마 ꯍꯣꯏꯕꯨ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅꯒ ꯇꯧꯕꯤꯔꯛꯄ꯭ꯔꯣ ꯑꯩ ꯆꯤꯊꯤꯕꯤ ꯅꯁꯥꯃꯗꯨ ꯐꯣꯏꯗꯅꯨꯔ ꯅꯪ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯍꯩꯕꯅ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯃꯃꯤ ꯁꯣꯏ ꯈꯪꯗꯦ ꯁꯣꯛ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯅꯣꯝ ꯍꯦꯛ ꯎꯝꯁꯜꯂꯦ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯅ ꯎꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯑꯣꯛꯇꯕꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯦꯅꯦ ꯆꯍꯤ 15 ꯀꯨꯜ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯄꯣꯠꯐꯝ ꯐꯝꯃꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯅꯪꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯅꯦ ꯏꯃꯤꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯎꯖꯔꯛꯆꯗꯤꯌꯦ ꯑꯣꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯐꯝ ꯋꯣꯅꯔꯦ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯪꯅꯩ ꯆꯥꯅꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯣꯠꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯍꯦꯃ ꯄꯤꯊꯣꯛꯄ ꯐꯪꯒꯗꯕ ꯃꯤꯗꯗꯤ ꯍꯦꯃ ꯄꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯣꯏ ꯃꯥ ꯑꯗꯨꯝꯅꯒꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯝꯃꯤꯕꯁꯦ ꯄꯩꯁꯥꯅ ꯂꯩꯔꯒ ꯐꯝꯃꯤꯕꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯖꯔꯤꯕ ꯀꯔꯕꯥꯔꯁꯤꯗ ꯅꯤꯌꯣꯝ ꯆꯨꯝꯅ ꯇꯧꯖꯕꯅꯤꯅ ꯈꯗꯦꯜꯂꯥꯏꯔꯕꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯆꯥꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯏꯆꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯣꯐꯤꯁꯥꯔ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯅꯪꯒꯨꯝꯕ ꯑꯣꯛꯇꯕꯤꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯈꯪꯉꯕ꯭ꯔꯥ ꯇꯕ ꯇꯧꯒꯅꯣ 이마ꯁꯨ ꯇꯣꯛꯄꯤꯔꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯅꯪꯒꯨꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯑꯣꯛꯇꯕꯤ ꯑꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯇꯣꯛꯄꯤꯔꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯏꯆꯥ ꯁꯦꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯆꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯦ ꯑꯩ ꯆꯤꯟꯊꯤꯕꯤ ꯅꯆꯥꯅ ꯆꯥꯔꯒ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯔꯥꯎꯔꯣꯏꯍꯦ 와나 호나두는 나짜도 짱나 뭐 연락받이 났다버니나 나짜도 짱 어이로이네 난 라우라니 오 포세트라버니나네 코이다 못 챙기락 라이니네 야래 그더러기 리포바 샥다지가 할로 어슬루노 해 낭네 ngasi디 yengbirabani ko nang ngasi디 yengbirabani nang hayngay sa pataraba nang kangganida nang kangganida 오 나사나 살이나 턱다워 ꯁꯦ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯣꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯗꯤꯜꯂꯦ ꯂꯥꯛꯑꯅꯨ ꯅꯣꯏꯗꯅꯤ ꯆꯦꯟꯒꯗꯕ ꯁꯦ ꯅꯍꯥꯟꯒꯤꯗꯨꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦꯍꯦ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅꯨꯅꯦ ꯅꯣꯏꯕꯣ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯔꯤꯁꯦ ꯑꯣꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯑꯀꯪꯕꯁꯨꯅꯦ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯕꯅꯤꯀꯣ ꯍꯂꯥ ꯇꯧꯖꯅꯨ ꯁꯛꯇꯥꯁꯤꯡꯁꯤꯒ ꯉꯥꯡꯖ ꯁꯥꯔꯤꯅꯦꯅ ꯃꯁꯛꯅꯦꯅ ꯑꯩꯗꯧꯅ ꯐꯖꯔꯗꯤ ꯐꯩꯌꯦ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯦ ꯊꯛꯅꯤꯡꯉꯦꯗꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯇꯥꯏꯞ ꯇꯧꯅ 라오 장아씨 너희 여라고 아우 여라 라라 장어 벤터 꼬이루노 김 장어 어머
ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯀꯣꯏꯔꯨꯅꯣ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯍꯦꯛ ꯀꯣꯏꯔꯨꯅꯣ ꯅꯌꯨꯝꯅꯦꯅ ꯈꯜꯂꯣ 시다 꼬이라봐 너희 똑세리해 파자들아 마마이가세 따나우레다나 아이나 하이바 로이나 일리바네 까임따 칼루노 나 피나론 가도 홍도 우러살로 이비에마 낭지디네 이따 핵답바다나 이몬 핵몰라다나 이워이로 해 비에마 낭 쌀로 나만은 비생지기 가이게노 그래 신랑우죠 쌀로 장가세 하이 nga이코네 아이디 너에게 남인가 아마딱 강드리에 까리민 거게 김고에 김 아이기나 릴리 릴리 하이 김 릴리 온통 수하이바 누가이 크레미 나시디네 이비에만 노이세 나라이바 양 파크라자 잉어 아이코이시다네 파티 아싸우바 아마 떠오가네다나 랑이예 아도 호직티 노야니수 라아바니나 나시에수 크라 꼼제라니다나 잉어 따오 락가도리바 미싱도 파이샤나 마롤라마 파이크리바 헤이 빵가눈이 너희봐 싱어 임팔시대디네 싱어 하리시네 빵무빵가봐 너희 자나밤 라이트레 아다 라이라가 까리부 떠우도리바 룩사 마락두다 이마이 비에마 아이디 감자로이 시다 라이라가 농아이나 까림따 와드나 빠이사 담아도 딸라가 로이리 싱어 아이나 하이버 일로 살라 나 피나롱거 홍도 우로 살라 하이 라오 장가세 라오 제 해봐 아코이 라이예 장오 호이시 레이레 담어 정제 레이레 비샤비로 신도 맛있는 얌디 마탕 가버리 제 저거 파티 아마 레이 하이시부 그이 오이자노 ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯃꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯌꯦ 잉어 아이는네 모이싱도다 시세 시다 저거 파티만 레이 하이잔바네바 아도 너희는 파나바 까다이데노 우라가 짠크로 짜오 비엠마 라오 토로 라오 미라에 토로 너희는 까이티버시는 아이기 사생세 미워이로이더리 해 사이다 라오이 미노이보 라오 나봉악드네 세 까림따 해 칼루노 라오 와 아다 프로그램 아마 레헤위 하이다 나산싱세 엉떠 부비라가 이행할루죠 하이
चलो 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 नबुंगसिंगसिगा चलो आदा कुमहै अचौबा अमा लै हाइबनि येंगुरो चलो इबुंगो nganta na thimbiro uko moina ne halaktri ne ai se leiba ngamoi dauriba Hale ini. Yore kung wei. Gomdana, kumase. Kaino. Loi phairing turingi. Je, adi koy mu chala gaya. Imai bima lambi se othok na phadi hai minister MLA sing si sune khara di hemalabani ibungo dai bhora abu jao nang sune se singje khara semjan badi ba phai ai koi se yen boiler bu ga chap he mane
ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯈꯦꯠꯅꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯤ ꯃꯥ ꯑꯣꯏꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯔꯕꯥꯔ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯀꯔꯕꯥꯔ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯈꯔꯗꯤ ꯍꯦꯃꯜꯂꯦꯕ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦꯍꯦ ꯅꯪꯅ ꯊꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯗꯣꯝꯗꯅꯣ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯀꯥꯖꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯇꯅꯤ ꯀꯔꯤꯝ ꯈꯪꯄꯣꯟꯇꯦ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯊꯤꯡꯕ ꯑꯍꯤꯡꯗꯅꯦ ꯄꯥꯂꯧ ꯕꯖꯥꯔꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒ ꯀꯩꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯋꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯔꯥꯡ ꯊꯣꯛꯑꯦ ꯂꯝꯕꯤ ꯍꯦꯛ ꯊꯤꯡꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯣꯏꯔ ꯆꯠꯁꯦ ꯇꯧꯕ ꯇꯥꯕꯗ ꯇꯨꯀꯠꯆꯈ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯅꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯦ ꯇꯥ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯕꯅꯤꯀꯣ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯐꯝꯅ ꯑꯃꯅꯤ ꯁꯦ ꯏꯁꯩ ꯊꯥꯔꯛꯀꯦ ꯁꯨ 50-50 ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯣꯖꯥꯁꯤꯡꯁꯨ 50 하이 너 어이 세 당으로세 세 비모세 피로 먹가니면 Kasi nang taas ka tayo lang sigo. Puno ka lang laro Nantay chada ba? Mua nang wala ko na sa hindi ka na idalay rugi Hoy ma! Hey! Loy Ima, yam tingin nga sidiya. Ngasidi niya lambisu irang thoyedana karan thairaga lakwa adunani Imano, se chalo khatun chalo yare se thamdaraji se Pare मैं चलेगी चलो Noina mon basina ne mi woiroi hei bemano hoi is hogolo karanga muksanarano hai ma kai no ne 이제 ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯩꯗꯧꯁꯤꯒꯦ ꯀꯩꯗꯧꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯒ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯑꯩ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯟꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯍꯜꯂꯨꯕꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯟꯅꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥꯗ ꯆꯪꯖꯐꯝ ꯂꯧꯒꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯟꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯪ ꯀꯞꯒꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣই ꯊꯃꯣꯏ ꯄꯤꯛꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯟꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ 이제 ꯅꯪꯅ ꯍꯟꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯅꯤ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯈꯥꯡꯈꯤꯁꯦ 이제 ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯈꯥꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ Haima, kaino amuk susu tawduna layrisina. Naiko, noibo aigi sida laybasi yam nungaitrabo. Aina hairisini, aina haibada ilu. Noigi kari suwat loi. Kari mata khalluno. Punsi haibasidi singaktani. Ai khoi shu mi ni kaino. Mi waina poklaga bu sum wadana laygadro. Shetana sagadamni. Pangano singo hairisini. Paisa khara pairagane sinpham ama kok khongba yai yari ngai da talhaugadong ni kaino
Wa na nung sha marakta aphang basu dai saru nungai na paisa tan bana phatro. Che, nang nahandrasu ay di dyan na ni. Masih kuasa. Masih. Saya tamu sih. Masih. Tamu sih, masih kuah ini tamu. Nggak kuah belum tamu sih. Kuah itu masih kuah. Masih kuah sih masih nggak kuah tuh. Oh. Aima, ihong wiri etana. Kaidoragi aina kawang baga amata kumlak jisibo. Kaidoragi haibani. Kaidoragi ibo. Karisu tokte. Bima nang isa adubo loidri bro. Hoy auntie. Nang kakasi sa sabang tapitaksi. Karino nang nakalisi? Nang nakalisi karino haiba? Ay kaidoragi. Nate, nupi masas nang niyengi ba miyeng do karino haiba? Nate nang nakalibo akan do karino haiba? Ay bu kari hai khrage. Mongonda kari kai khrage ina. Nupi masase. Yumda laiba angang ni. Nachago mane. Eh, angang si takini ne. Kani nga tasano. Nang nakalibo akan do kaiwa kano. Ay charokani. Ay loida kangbajani. Nang nupi 북센 피버 타박도 도로카노 하이바. Ay loida kangbajani. 강의디 까리노 하이로드나. 하이로 바 강의디 까리노 하이로드나. 에. Angang asta nang nahiyengi ba miyeng do karino. Nang nakalibo akan do kaiwa kano haibane. 마두 똥누꺼 떠우고노 아이나 떠우고노 하이리 버치네. 마두 아이나 숭아이야로. 떠우노. 마두 많이 떠올거노. 아이게 도로게 해봐. Ingoy. Kari haige auntie. Ingoy. Auntie wa haige. Ingoy. Auntie wa haige. Nangsi. Auntie na yung masida isa sakto na niya. Amadi imong sige matay kasi tangwara ba suyang siya na bahay doon na purakibani. Ado, nang kakagi mawong matog siya, ay nayaning nabayam na tawre. Nang wadi-waro gano, auntie bu susaw gano. Nang gini mapamsaba may yenga ka ng karay na no malayruro. Ko, nang hayeng makkaday na no masatro. Ado na ne, nang itong gipon sida sapagan, masi hay-hay doon na tawgan. Yari-yari, nga sige din ang pothajan.
mana mani na bir ko sir ꯊꯕꯛꯇ ꯆꯦꯛꯁꯜꯂꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯃꯤꯁꯟ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯁꯔ ꯅꯪ ꯄꯩꯁꯥ ꯀꯌꯥ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯂꯩ ꯄꯩꯁꯥꯗꯣ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯈꯔ ꯄꯤꯒꯣ ꯅꯪ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯩꯁꯥꯗꯣ ꯌꯥꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯁꯔ ꯗꯣꯛꯇꯔꯅ ꯁꯔ ꯑꯗꯨꯗꯤ Hello. Hello. Sis hello nè. Cái đâu rồi kìa? Lakta in tawrisi. Ting in tawrisi. Pili tawrisi sing chak sidurimi. Chak salam sidurimi tawrisi. Kai chali nang bo. Asan tung ngai chai na. Chak am siduri. Kai chali no. Chak charabna. ꯈꯣꯏꯗꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯊꯤꯕꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯌꯥꯕꯤꯗꯦ ꯑꯐꯪꯕ ꯈꯔ ꯆꯥꯔ ꯂꯥꯛꯑꯦꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯉꯥꯏ ꯂꯩꯕꯤꯔꯝꯃꯨꯀꯣ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯎꯈꯤꯒꯦ ꯍꯩ ꯑꯩ ꯇꯨꯝꯃꯝꯒꯅ ꯐꯛꯇꯣ ꯑꯃ ꯇꯧꯈꯤꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅꯦ ꯑꯩ ꯃꯐꯝ ꯇꯨꯝꯃꯨꯔꯒꯦ ꯃꯁꯤꯗꯤꯕ ꯄꯨꯔꯥ ꯃꯩꯇꯩ ꯃꯥꯔꯋꯥꯔꯤꯅꯤ ꯅꯪ ꯈꯪꯅꯤ ꯅꯪ ꯃꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯏꯟꯅ ꯈꯪꯅ ꯌꯥꯔꯅꯤꯍꯦ ꯑꯁ ꯊꯕꯛ ꯀꯜꯂꯤꯍꯦ ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯀꯜꯂꯤꯍꯦ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯗꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯩꯗꯧꯅꯤꯒꯦ ꯚꯥꯏ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯈꯔ ꯂꯧꯒꯦꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟꯁꯦ ꯑꯃ ꯂꯧꯒꯦꯗꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯁ ꯌꯥꯔꯦ ꯈꯪꯒꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ऐसे मारे नपा न मान पतंगे गाले पैसा कदर नती भाई आई कना दो नई नहर दीजिए से खा पिलो से हयेंगे हो ना जिसी मथक नमाय मी पोम पोम लेबदे उदबिनिंग ब्रो हाँ जिप्सी अदो लोकब योबुदी नती कांदे नन तोम तो को कांदे पैसा मांगे अंदा येंगे हंदती आइसक्रीम योलगा पैसा तुंगसे लगे मीदी आइसक्रीम योलगा बीडीएफ खनबा यावनग्रम बीडीएफ खलदी मीना ता कमांडो एना कौरनी अदो एरदी नंगसु एता पावर लेदिनीने होइनी बीडीएफ नंगस का चानानी कोइनेगा बीडीएफ खलदेवा थबक देवा पर नहीं दिने एकोन गली खुदी मसी एकोन कोइ खंग मने नबा ना पैसा दे हिंगलो को अस अरे हेंदे होरके को दे यारे कदर खंगे चले पैसा सोयला कनु को आइसक्रीम लोग सु खोरोय दबा आइसक्रीम लोग सु खोरोय दबा आइसक्रीम लवी सारब आइसक्रीम हम तो चाइंग दब्र खंगी
ai ya man mi si dau ti ya de bazar ka mi paisa to yau man ko inu to mi jing ja ice cream no da ma tin tin paisa to paina dra ja sai sang hak lo wai du ha man mi si da klang ha ma ko dri da video la paisa mo lo ge ran si ha man mi si de le shabi ma cha ma sang ma tau nap nap lo ba ni hum dang la klang man ko da di du gai ka linda Đúng ice cream am ta lâu ghê. Đúng ice cream ta lâu ghê. Ice cream am ta lâu ghê. Ice cream lôi cái ice cream lôi cái. Nan yang thu lôi na ngan ta. Ngay si khát xịt pa. Ô xịt yang phở mai cô. Daw di ngay si han man mesti tan na tik tim han thế này. Orang goi mang mai gitu cak. Oh, sedele. Yara, mang Aing bagi yaurige. Aing bagi yaurige. Aing mudila na sa bom to yaw di. Chato ata. Aing bu yola, aing bu yaw dress kay no. 작다 지금. Yaw đi. Bi ji la ho. Khang ngong dan to bu ni. Hoi bunga, din khai nu, lai bi ge ha bane. Ya da tok chong na. Hello. Hello, Kimla. Mane. Pung 3:30. Hotel Indira. Room number 46. Ko number di. Single X. Amage adudi. Bit late hai. Ngarang dine koi man bagi bit late hai. Nongmagi wani kaino. Hoida. Kay daruge. Laod na. Hera nahan gi do. Nahan gi 305 to. Aduda. Aduda. Come on, baby. Nahan gi wari du makha sa tarodna. Wari toksida. Ai thas de baro. Thasaba.
Angam kesukaan. Karena angang busra. Angam ketul lebih sih. Satret marfu piram. Satret marfu piram. Aku sih impal dek no. Satu yang kaya pipi sih bu. Impal dek orang di sini aku kangen mani. Asyik bloket mamang dah satret jangkai. Ujung ayah nak haikal isi lupa kontrak harta ni. Haikal isi. Tanggung sih. Kita tahu. Kaya dulu dah. Tahu nggak moy? Icina una tata ya der gar ayah isa se. Oper bisma tak kita age. Yang ini mamandi tahu nggak moy? Untuk apa? Laut terus tu. Oh kaya mion birage. Aw. Kaya mion birage. Ayah kita kurang bangga am tak kau diri dah. Ayi di tahu ya berapa kaya no khang de. Terus terus khat thak ngasih. Cawan bayar itu na. Kata aja ki, nangono cawal ka pitak tilar itu na. Ayi buk suruh masuk bok thak tre. Ima, minggu orang kahai tu unu hai. Memang di sini. Hah? Ini juga di rumah. Memang di sini rumah. Mereka mau juga. 파슬로. 들어. Quam tipio. Hello. Kaya wai lagi. Hoi, dari mo lagi. Put lady. Lagi ko. Adu tu ngambil mo ko. Director ni mong matagal loy mak yaw bani ko. Epam loy na mak. Adu sinang pukro ko. Adu si nang loy pukro ko. Lugi ko. Hello. Sir. Kopi musugi free thada ba sir. Muri issue ang ngam ni sir. Right have no. Na thong da hai ba. Adu tai di yam thu hai droge. Oi sir. Thame sir. Nakan ji sal gali se round jengo.
자, 네 말이 들으셔. 어이! 지금이죠! 고! 어이! 실수나 그래 가라! 알겠네! 신라 오네! 너 그냥 니움 라오네 시다! 에이 둥을 러! 가까 슬러! 쩔! 고! 그래 둥을 가오래! 쩔! 시간 안 나간다. 에 강대씨. 손만해. 시월게. 사이 강대씨. 사이 강대씨. 막판? 강대씨. 아무지 들어. 쩔로네. 에이, 걸어. 쩔로. 쩔로네. 쩔로. 가 구문해. 처음부터 막으로. 처음부터. 아유. Tanong po. Mas po. Mayam katang tubiyo. Mayam po ng waro bibi ate. Masih ako'y natawning na tawon ate. Masama-sagi maraming matungin na pangsabani. Katang tubiyo. Hi. Trang Lô. Ay पैसा पामे. 아쉬우되게 할 거다. 아니 너무 부으니까. 아시로. 신들로 해주로. Manong yang kali ni? Mani mo yang ni ni? Hey, Tabra. Nana kasi tang hay ko puda. Ako ni puto. Natrapati, makasa thaki gani. Asu ni. Ay ha to. Ay khao ya wa. Hey. Ako mi ya bro. Mi do tap ya bro. Nang naron siya daw dagi. Kung ito ko siya to wiwani ne. 예, 설. 선조에 오팔리테셔. 홀론토. 마기도. 낭나 야나고 그러시니까. 오케이. 말해라. 내가 말한다.
그수도 붙어오이다. 왕관 하나 떨어라 많이 하고 있잖아. 지가 아지라 10만 됐어요. 밀레브라. 어이, 시줄레미네. 너희 금밖에 아시는 많이 부에서 망할라버니네. 어이, 아시 파슬러. 왜 파슬러 보러? 자루네. ꯃꯁꯛꯇꯤ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯐꯖꯩꯌꯦ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤꯅꯦ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯅ ꯉꯥꯎꯔꯤꯁꯦ ꯀꯔꯤ ꯃꯤꯡꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥ ꯁꯨꯔꯦ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ ꯆꯍꯤ 200ꯃꯨꯛ ꯁꯨꯔꯦ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯗꯤ ꯂꯩꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯣ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯅꯔꯣꯟ ꯈꯣꯏꯗꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯀꯔꯤ ꯂꯝꯗꯒꯤꯅꯣ ꯆꯨꯔꯆꯥꯟꯄꯨꯔꯗꯒꯤꯅꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯤꯗꯤ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯇꯧꯕ ꯆꯍꯤ 4-5ꯃꯨꯛ ꯁꯨꯔꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯁꯇꯃꯔꯒꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯅꯤꯅꯦ ꯑꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪ ꯅꯣꯛꯏꯗꯤ ꯍꯦ ꯑꯩꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯁꯇꯃꯔꯅ ꯈꯟꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯪꯅ ꯆꯥꯟꯅꯕ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯩ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯕꯤꯈꯤꯒꯦ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯁꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣꯏꯗꯣꯔꯤꯅꯦ ꯁꯥꯔ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯕꯤꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯦ ꯅꯆꯤꯟ ꯈꯨꯝꯅꯨ ꯅꯆꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯄꯛꯆꯗꯦ ꯍꯦ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯩ ꯃꯥꯁꯦ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯣ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯣ
Maru, waro bu yade ko. Akhoi su paw ma phangbogi jingnabai tobune. Adubu nangi wari duna akhoi bu achawa thona ama pire. Se, soima to sunbirum. Thank you. Lana khanaragadi asuba lakani. Se, agi number pizagi. Darkar lekandane. Pau ite pibiro. Sango. Kari nangi ming dubu. Ning TV. Bima, nana tori bataba adu tok laga atoba thaba mo ina torobadi. Hagani. Nangi record khara leine. Sir, akhoi lamna masigi mi singsigi sala khara singdu ingai leine. Nakhoi mu kya gi mathau taine. Samaj asina nakhoi bu phana lona dabani ne. Ye, kaino wa kam tang ngang sibo. Ai na hari sibo la la bro ne. Sir, akhoi amuk tatba yagedra. Yarani, soyam toromo. Yarani, Bima, nangi jumu toksano. Sir, akhoi chatlege. Oh, yare. Ado, nogi sifam adu thadoga atopa mi yengu ko. Chalo. Tamo, hachang ngamdebra, yang wanungni. Kasi tawdi. Yumdi yam labra. Kanamatak late basiba. Hospital chatsiba, thingzaramge. Chatse. Ningtibi nang kakhala.
room number 25. 이제 ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ. ꯑꯩ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯄꯣꯊꯥꯒꯦ ꯈꯜꯂꯦ. ꯑꯩ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏꯗ. ꯍꯩꯃꯥ ꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯗꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯃꯥꯅꯤꯅ. ꯑꯗꯨꯅꯦꯕ. ꯍꯣ ꯁꯤꯃꯣꯡꯒ ꯈꯟꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯌꯥꯕ ꯄꯣꯠ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ. ꯍꯣꯏ ꯃꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯈꯔ ꯐꯔꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅ. ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯗꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯏꯔꯦꯅꯤ ꯃꯥ. ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯒ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯈꯔ ꯐꯔꯗ꯭ꯔꯥꯅ. ꯍꯣꯏ ꯆꯣ. ꯆꯧꯈꯤꯒꯦ ꯏꯃꯥ. ꯍꯣꯏ ꯆꯣ. 말래. 아유 와리 강다. 예. ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯠꯇꯕꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯃꯍꯥꯎ ꯌꯦꯡꯉꯨꯁꯦꯕ꯭ꯔꯣ? ꯍꯥ? ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯪꯅꯕ. ꯆꯠꯂꯨꯁꯤꯔꯣ? ꯍꯥ? ꯑꯁ ꯊꯣꯡ ꯊꯤꯜꯂꯦ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯂꯣꯏꯔꯦ. ꯑꯩ ꯇꯧꯒꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣ. ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ. ꯅꯪꯅ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯏꯗꯣ ꯀꯩꯅꯣ? ꯍꯥ? ꯄꯩꯁꯥꯒꯤꯔꯣ? ꯊꯝꯐꯝ ꯈꯪꯗꯕꯤ ꯋꯥꯔꯣ? ꯑꯁ ꯄꯨꯒꯦꯗꯤ ꯍꯦꯛ ꯌꯥꯗꯕ. ꯌꯨꯝ ꯁꯥꯅꯤꯁꯨ ꯁꯨꯛꯆꯥ ꯁꯥꯗꯦ. ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯁꯤꯟꯐꯝ ꯍꯣꯡꯉꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯣ? ꯌꯨꯝꯕꯨꯗꯤ ꯁꯥꯅꯤꯕ. ꯑꯗꯨꯗ 이tum도 레이브 누가있다봐. ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤꯅꯦ. ꯍꯥ? ꯑꯁ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯃꯦꯍꯦ. ꯑꯃ ꯈꯥꯏꯌꯣ ꯍꯥꯏꯔꯣ? ꯍꯥ? ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤꯕ ꯌꯥꯝꯃꯟꯗꯅ ꯃꯊꯥ ꯊꯤ ꯁꯥꯔꯖꯥꯠꯅꯤꯉꯣ. ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤ ꯈꯔꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯊꯣꯛꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ. 시를 노래 뭐 생각되니 게노. 너희들 나디. 아이 실례다. 가이데노. 사반부 야브로. 아이디. 마음도 게 너무 더그래. 하. 하우레. 누파지 빠따나 하우레. ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯐꯖꯅ ꯊꯣꯛꯑꯦꯕ. ꯃꯥꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ? ꯃꯦꯁꯦꯖꯀꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯥꯔꯛꯑꯦ. ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯨ ꯂꯣꯏꯅꯔꯖꯥꯠꯂꯣ? ꯂꯧꯅ ꯂꯩꯅꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯀꯗꯥꯏ ꯅꯝꯕꯔꯗꯣ ꯄꯤꯔꯛꯑꯣ. ꯑꯩ ꯑꯝꯇ ꯇꯧꯒꯦꯕ. ꯑꯩ ꯍꯦꯛꯇ ꯅꯩꯈꯥꯏꯒꯦ. ꯑꯩ ꯄꯨꯔꯥ ꯎꯔꯦꯛꯇ ꯉꯥꯎꯍꯟꯒꯦꯁꯦ. ꯎꯔꯦꯛꯇ ꯉꯥꯎꯍꯟꯒꯦꯕ. ꯀꯗꯥꯏꯁꯦ? ꯐꯣꯟ ꯄꯤꯔꯛꯑꯣ. ꯌꯨ. 쟤 누나들가 나 떠오르네. 쟤 능 떠오르봐. 하잉 오늘 잭 다신 곳에. 하우지기 마담지디네. 아이네 해다 하라 월로래.
ꯑꯔꯦꯝꯕ ꯆꯥꯕ ꯀꯣꯟꯅ ꯅꯤꯡꯉꯝꯖꯍꯧꯔ ꯎꯄꯥꯏꯗꯤ ꯂꯩꯇ ꯈꯥꯏꯅꯔꯨꯕꯁꯨ ꯌꯥꯗꯒꯨꯝ ꯇꯧ 이만하면 ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯅꯦ ꯀꯞꯇꯅ ꯂꯦꯜꯂꯤꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯣ ꯅꯪ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯖꯧ ꯃꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯣ ꯊꯣꯛꯇꯅꯅꯦ 제발 떠오르고 떠오릅니다 제발 떠오르고 Hello? Hello. 간지부다. 하이힌 오늘 꼭 같이 놓고 돼야 돼. 아이네. 강으로. 응, 강해. 하이힌 오늘 꼭 같이 놓고 돼야 돼. 하이힌 오늘 싫어. 그다이드노. 뽕기하다노. 간지불 브레멘디 레스토랑도. 간지불다. 브레멘디 레스토랑도. 프렘 मंदिर रेस्टोरेंट केनोने पुंग तरामाथोइदे उननोसै थमगे lamheli sakhangadaba mangonda lamlaluriba lahi laichu khandana lahi laichu khandana thamoi hekta pithok luriba thamoi hekta pithok luriba
ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯁꯃꯥꯏ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯡꯗꯪ ꯊꯤꯔꯝꯃ ꯄꯨꯛꯁꯤꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯝꯂꯕ ꯈꯪꯂꯣꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯆꯩꯅ ꯐꯪꯅꯤ ꯄꯥꯈꯠꯆꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯩꯇ ꯇꯥꯏꯕꯪꯁꯤꯗ ꯅꯪꯇꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯦꯞꯂꯕꯗ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯠꯂꯒꯦ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯠꯂꯒꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯦ ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯕꯔꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯦ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯧꯕꯔꯥ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ ꯅꯪ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯕꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯨꯡꯁꯤ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯤꯟꯐꯝꯗꯣ ꯍꯣꯡꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯀꯔꯤ ꯈꯨꯝꯒꯅꯤ? ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯈꯪꯊꯣꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ. ꯑꯩ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ. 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 Kino mangine. Nansi kya musure? Nupida chahi hangnade haidane. Sorry. Ado nangi di khangning ba. Chahi kya musurungadaba male. Sum angka ama sum hotken tawbani. Ai chahi kunumdoi muk sure. Kainoma hangine aishu. Paisa giro. Aigi hingon ama leye. Lebian leitadana yum sada leire. Loi leirabani. Aduna ne warise. Haujiksu waribo. Wadida. Aise yam ngausanaba mi oina ubra. Kaidina udida. Aigi maram lakni ba. Madi yemute ausna male. Aduga asimurisu yamti ausna ba. Amoram da harga yamna ingtapa malgane yamna fatabsle. Aduga amoram da harga mi bjache. Yamna musama khalamne. Aisu sa oina ura sala. Ingtibi. Aigi puchida iknagum de khanadri. Ai nupi abse yam tukuche. Aduga yam chukise. Ngasi ai ni ngibisu asugum samakni khalubda ayam no wai. Ningthem nangi thamoise. Adubu nangi dugumna tayabse ai khange. Nangde gi thamoise masa khangbi bane. Numituda ai gi mating pangbi gibdo. Ai thamoida nangbu kyam thagat likhambra aduna ninga si ai nangi na mangdele pibase Nintibi Kidore, nana kapide. Ningthem, aidi nangidamakta matik chadabane. Ima ipa suna
ꯀꯣꯜꯂꯛꯇꯕꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯍꯧꯅ ꯂꯣꯟꯆꯠꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯒꯅꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯄꯥꯜ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯋꯥꯠꯇꯦ ꯄꯩꯁꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯣꯏ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗꯁꯨ ꯄꯩꯁꯥ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯅꯪ ꯊꯥꯖꯗꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯁꯤꯕꯨ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯤꯅ ꯎꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝꯕ ꯁꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯜꯒꯤ ꯃꯤꯅꯦꯅ ꯈꯟꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤꯁꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪ ꯊꯥꯖꯗꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯌꯥ ꯊꯥꯖꯩ ꯁꯟꯗꯣꯛꯅ ꯇꯥꯛꯄꯁꯨ ꯍꯩꯇꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕꯩꯅꯦ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯅꯪ ꯀꯞꯄꯤꯕꯗꯤ ता तरुण ओजा खंगे लोइना नुंसीबा हाबिसिदी मी उदेदु चपेक चाइने हा वारी गदी फजना थरजालो पिरांग चिंथनरदना हा वारी सिबु यम कारजालो कायददा हाइश खोंजेल सिदिया केदोरगे मखोन कितंग खोइतक तौबने होइने मखोन खरा खोइतक तौबना नुंसी का हारपजु असथि ngauniको होइदा नसाना सानाबु यानरगदी समता तांगजे आइगी मिंग मालेम गानबा एलाइस इम्फाल गानबा सोंगिसिबो Itu lama ba, laki lau sih ba. Ada bangun ko. Kaya dino. Ning tian ba, nung mag si kiam nung si. Kita lagi, masak tu ya bro. Keramai na, asuk pas zaman nupi sibu, nang kamatau tinggal rino ba. ꯑꯩꯒꯨꯝꯅ ꯃꯥꯁꯨ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯅꯤ ꯅꯪ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯈꯪꯉꯤꯀꯣ ꯚꯥꯏ ꯈꯪꯉꯤ ꯚꯥꯏ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯚꯥꯏ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯂꯨꯅ ꯈꯜꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯒꯦ ꯚꯥꯏ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯜꯂꯨ ꯚꯥꯏ कहीं नहीं सिबो पैसा पुगे है रो हे नंबर यामे हों तो कुनो को बाय माँ से माँ की तरफ माँ से बाय बाय हाई नबी तो नहीं बाय 타도 씨 말, 타도. 능 하신 능.
미 맛이 강대봐 무마나 맛이 강대봐 닝템 닝템 나 소리가 나 소리가 ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯈꯔ ꯉꯟꯅ ꯍꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯊꯦꯡꯅ ꯍꯜꯂꯛꯑꯦ ꯈꯪꯉꯗꯤ ꯆꯥꯛꯁꯤꯗꯁꯨ ꯈꯔ ꯊꯥꯒꯠꯄꯤꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏꯗꯅ ꯅꯪ ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤ ꯈꯛ ꯆꯠꯂꯅꯨꯀꯣ ꯍꯣ ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯆꯥꯗꯧꯔꯤꯒꯦ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯕꯨꯛꯇꯨ ꯊꯟꯗꯧꯔꯤꯒꯦꯕ ꯃꯤꯅ ꯀꯩꯀꯩꯅꯣ ꯄꯪꯍꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯃꯛꯇ ꯀꯩ ꯇꯧꯕꯤꯔꯒꯦ ꯀꯔꯤ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯒꯦꯕ ꯃꯤꯅ ꯉꯥꯡꯕꯤꯒꯗꯣ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯕꯤꯔꯛꯑꯅꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯍꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯏꯆꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯥꯛꯄ ꯉꯝꯅꯕ ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯅꯪ ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤ ꯆꯠꯄ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯣ ꯆꯠꯀꯅꯤꯌꯦ ꯍꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯆꯠꯂꯣ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯪ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅꯨꯗ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯤꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯅ ꯆꯠꯂꯤꯖꯥꯠꯅꯤ ꯅꯪ ꯐꯥꯎꯕꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯥꯟꯅ ꯈꯜꯂꯦ ꯅꯪ ꯐꯥꯎꯕꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯈꯪꯕꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯅꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯥꯟꯅ ꯂꯧꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯅꯪ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯈꯪꯃꯟꯗꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯋꯥꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕꯁꯦ ꯅꯪ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯈꯪꯃꯟꯗꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯪ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯂꯥꯎ ꯃꯃꯥꯒ ꯆꯠꯁꯤ ꯂꯥꯎ ꯅꯄꯥꯒ ꯂꯩꯍꯧꯗꯅꯅꯦ ꯅꯪ ꯖꯨꯒꯣꯠ ꯆꯥꯔꯣꯏ ꯅꯪ ꯆꯠꯁꯤ ꯂꯥꯎ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯅꯪ ꯑꯩꯒ ꯂꯩꯒꯗꯕꯅꯦ ꯃꯊꯣꯡ ꯆꯥꯔꯣꯏ ꯂꯥꯎ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯅꯪ ꯑꯩꯒ ꯂꯩꯒꯗꯕꯅꯦ ꯆꯠꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯅꯄꯥ ꯂꯧꯗꯅ ꯐꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ ꯌꯦꯡꯉꯁꯨ 이마! 예, 안녕입니다. ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯂꯩꯇꯕ꯭ꯔꯥ ꯁꯤꯕꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯤꯡ ꯀꯩ ꯀꯧꯏ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ
이마, How? ng시 ning team lakpo ugi bro. Ngasi di udi ni bunga. Noi ke dona ba yaw rake. ng시 to yaw de ima. Adu na badam ta hangul bunga. Hoi ma, ta na badam ta hungu gi. Ta na ba. Kare hai. ng시 ning team lakpo ugi bro. Ning dem du bunga se ki ude ni. Noi bu ka dong bi yaw rake. Kasi to pe yaw na ti ta na ba. Noi bu ka dong bi yaw rake hai ba. Kasi to pe yaw na ti ta na ba. ning team ude haramina ai mung chala ge ta na ba. Hello? Hello? Yani? Pamina! Ha! Pasal ka Pamina! Nang naibigay kinusi Tamina, Mino! Ayaw yung Tamina, Mino! Pasal ka Pamina!
내 누시하겠다. 내 누시하겠다. 내 밤새가 나오네. 내 밤새가 나오네. 닝팀, 난 그리 떠오래. 닝팀, 난 이거 그리 안 늘어가. ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯅꯪ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯪ ꯏꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯂꯥꯟꯅ ꯈꯟꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ, ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯥꯅꯤꯡꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ?
sang sam sang midyeng mino mishum Leisha bishumangum mauna ha shumangum Leisha bishumangum mauna ha shumangum 50-50 the lady hey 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 50-50 the lady hey 50-50 the lady hey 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 50-50 the lady hey Chavan, Ritu Fijo Fijet, Kucha Chavan, Lupti Thi Bashmangum, Thi the Bashmangum, Lupti Thi Bashmangum, Thi the Bashmangum, yeah, 50-50, the tare hey, 50-50, the tare hey. Tikada su 50-50, ay gitang kai, makoy gitang kai. Oda sing su 50-50, school gitang kai, tuition gitang kai. Dukandar su 50-50, isha gitang kai, miyang gitang kai. Kulay pipe su 50-50, aseng batang kai, seng da batang kai. Laybak 6 su 50-50.